alaikum, wandzani wa djamalifu wa Komori. Tsirenge wakati mwindji ndja mrongozani, leo tsidja nimsubusheni. Tsidja nimsubusheni ha makaulu ya ungwana na imani, na hamu na huba yahe masiwa ya Komori, yakaya masiwa ya irumbi na mahaba na stehi yakaya harimwa e Komori yahatru, inshallah. Mngu ngudjo djaliya riredjeyi Komori, Komori yakana stehi, Komori yakana adabu, Komori ikao heni mwanadamu haka uninke huba yahe Komori, heni trasi yadjuha, yado furahi, apvo yadjihundro ye Mkomori. Le twaifa ilo lisa lilawa harumwa e Komori yahatru. Ngiyo Komori ya udjitsa, heni trasi radjuha ngapvo za mavundza mo, zihozao muyo, hana itsoka uyontsi. Wakomori watukufu ngwaralwao hitswa, werumilwa igozi sha nvu, wekadamiziwa zila haki za kihao za kinantsi, hata kapvatsi thamani ya mwanantsi ikao ngudjuho na imani hazidisha murwa yahe Komori yahatru. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tsimsalimuni wandzani wangu ikao mrenge eshabaha sha pvo trasi pvanu, mdja mnirango mngandje, mnilauliya, mrenge ze salamu zahangu, pvangu tsimredjeza nizo. Kwezi hata kwezi. Usiku wa leo, tsiono live yakaya dans une heure, harimwa e capitale yahe Mbadjini. Mbadjini ikao mongoni mwa ze ntsi za mawatwaniya. Mbadjini ikao mongoni mwa ze ntsi zakana itriso, imakati rakaishiya zahe Hamadi, ne owandru ikao wawana owatwaniya wahe Komori ne Mbadjini. Usiku wa leo, zila ndrongoo zidjiredjeza, daula utsindzifu umuri, na ila tabu ndziro ikao ngairemao wala wandru wakaupvamwa, wakaudjaliwa, wakaulekeziwa, wenikiwa maruru harumwa e Komori yahatru. E rirendedje rilipvwao zinu ala kulli hali. Ntsu amini yukaya ezirihundrao zinu, zinu ziristahiki si Wakomori ikao ngaridjuwao ikao si ridjuha na irumbi, heni mndru yahangamiza ze mali zahahe, zahe no wanazi wana hahe, ili yende yatriye mdjomba hahe dahoni. Heni mndru yahangamiza ze mali zahahe, ili yende yatriye ekuze wahe dahoni. Heni mndru yahangamiza ze mali zahahe, ili wandru wala piya, heni mndru yende yake harumwa marengwe ya usahilwa, marengwe ya udjaliwa, marengwe ikao, marengwe yao, heni mwanadamu ye ufurahika hadjihundru harumwa marengwe hama nda yao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Esha kashende, wandru wao piya warwaho nyuma umfumbi. Wandru wao piya ngwarendwa wandru watso hindru. Wandru wao piya djana wendji yamba pvahanu wakautufulwa, no ninkiwa sheo na turu pvapvo, yoka heni mwanadamu yehandza yaonde huba, yoka yangamiza ze mali zahahe, pvahe yende yangaliye tengwe hama nda lila, tengwe lidjo udjaliwa, tengwe wandru wadjo ulitufu, lidjo ninkiwa hishima. Ah, mais tu fais quoi là ? Quoi ? Ah. Samahani, balo mbese mndru tsudjuwa wenda wa, ya djamana tsungu riba za zendziya. Samahani. Bye. Tengwe lidjo laka wanadamu wakaulitufu, wakaulidjali, hata harumwa daraja yukaya heni mwanadamu yukaya ngena isho yatraho harumwa mbango, nisho yatraho harumwa coffre-fort yahahe, hakahitowa, ili yatriye mbaba, yatriye mdjomba. Wadzadze watsike wandru ike kwaka wandru wa marengweni, sha walekeziwa wake wandru wa maruru wa marengweni. Apvaha ze mali zahatru, ngaritsingo uzitowa, retuma upvushe sheo. Kapvatsi mwanadamu hata ustahilo ala kulli hali. Na ngaridjusao masuala, za bari ye duniya inda waswili ye Komori iyo, Komori yakana stehi, yakana adabu, yakana hishima ra waswili harumwa duniya mada yinu. Ipvenge, tsirenge shabaha shinu, nifanye live yinu. Heze habari raziona harimwa i capitale yahe Komori, ho ujimlifu raono wababa hatru wakahandza wende harimwa e foyer yahe Auladil Komori. Wende watozwa adabu, waroswa mbiyo, wambwa namrohe ba nyi tsi wandru woka mke harimwa tengwe la makamu. Idja usiku wa leo ngarionao ukaya ila capitale yahatru tsena yahe Mbadjini yende indjilwa zibani yapvo, wazee wahatru kwatsudjuwa wakantsi, wafanya mahadisi yahao ya kinantsi, ya kindrudzima, wahundre shawiri mufidi yahe Komori yahatru. Eizo emana rawaswili eduna inu indri, zatru nale zingariwambiao, riwambia juzi, riwambia djana, riwambia leo, karina uziyo wambia, hata emwanantsi yadjiwaswilishe daraja yokaya, edaraja djo djiwaswilisha, ngudjo djuha mnasaruma wambe, yokaya yeme, yasubuti, yake mndru wodailia ze haki za muyo zahahe, yake mndru wodjidailia emastehi ya kikomori, ya kiaswili, yakaumba pvanu yapvo, yake mndru yonika image yahe Komori, ikaye image yokaya iwanidilwa, hama ndo wazee wahatru wafanye mikontsi, rangu ndo mwaha wa ferembwe, wadjihantsi yapvo kaya, ngaridjo ukana omkontsi unu, ridjo angamiza ze mali zinu, no bora retuma o sheo, na sheulila, na ujamalifu, tsa zinu apvaha ngazifao kufuru na dola uso. Na utovu adabu ikao wandru wanu, wadja wemi ngwatozo adabu ze mali, ne ze huliya zahe ze famiyi zahatru. Epvenge wandzani wangu wa Komori watukufu. Ndo nazimhundreni okaya, wandru wanu ngwafanyao eni zofanya, wandjie harimwa emabangwe, marahafu yahatru, rayaunda, heze mila na ntsi zahatru. Ngamdjo mwe warenga, mwe watriya harimwa emabangwe yahatru yao, no apvo ndo wandru wahima wamtozeni adabu, wapvue sharafu shahanyu. Ndo nazimhundreni mkomori tso mrenda nayi, hukaya ngamwahawo misihiri, heze mali zaheze ada na mila zahatru, heni swanaa yahe misihiri, ngarizitriyao, heze mali zahanyu nyi wazee wahatru. Mwahima mwadjifonde mwahantsi yokaya nyi notabilité, nyi ma notable, ngamrengo wanaho wasondje, mwedja mwe wasujudia, mwe wafanyilia, yokaya wala wandru watukufu wahime we mbungu weni. Ndo nazimhundreni. Ezimhundraoni, izo nyi nde mwazituma. Mhundre edaraja ya utovu adabu hama nduwo, hukaya ngamfundao utovu adabu harimwa emidji yahatru. Ekaya kamdjaka handza mswibise zinu, mdjo elewa eshawiri mshindzi, yoka pvanu rikana culture yahatru ya shikomori. Iyo, heni mwanadamu haka henda ze mbiyo. Ono, eni yakana ze mali zahahe, katsuangalia namnadje ndjoka tajiri, ndami no wanaziwana, no wadjuhuyu, wana wanu wadja warithi mali, na ungwana na ukweli, sha ndjoka henda mbiyo hata nirenge mna torchon la mzambondo, kazi wapvangizo torchon. Nirenge mna torchon la ndo mkazi harimwa le fuzi la mwono mshe lahangu. Namnadje, emana rawaswili yapvo, ndapvo mwaelewa yokaya ila nusu ya maendeleo, hukaya emwanantsi ngudjofanya omkontsi ula, yadounda hambapvi hambapvi emidji yahatru, ne ze région zahatru, heze mila na ntsi zila. Tsanyi, mdja mtomolwa manani. Harumwa daraja yenda mnyo. Sha baada mwatomolwa manani, kamdjelewa hukaya, sha ipindi sha mwando, yokaya yarenge djuba yahanyu. Yado ipvaya no ipvwanya helila. Iwaswili daraja yoka leo, mwandza mdje mdjundjiliye harumwa e capitale yahe Komori. Iwadje wamdungeni mbiyo. Iridi iwaswili daraja leo ngamwandzo mdje mdjundjiliye harumwa e capitale yahe Mbadjini. Wadje wamdungeni mbiyo, nyi nde mtumao zinu. Kamna hundra mboneo, hoka ni mbapvi nu mdjundje ngudjo dja msampanyeni, hoka hamrendeni watwana. Hamrendeni wandru ikao nyi ndo warumwa wahahe harumwa daraja ukaya tsanyi, ngamwono e mwanahe msondje, ngundjiyo harumwa midji ya kifahari, djidji hama djidji ndele djidji la Ikoni, djidji lakana itriso, lakana ndrisa, harumwa daraja uka sontsi piya ni mndru hakaenda mbiyo yake na anishe itriso shaho mdji wa Ikoni. Hamidu Muhamadi, Mngu naunike kheri, inshallah. Hanyu ntsi piya, inshallah. Hini mndru hakaenda mbiyo, yake na she itriso, hama ndele djidji la Ikoni. Eshaka shende, emidji yo ipvulwa ze ngome. E mwanahe msondje ngusubutu yandjiye harimwa mdji wa kikabaila, mdji wa mawatwaniya. Ridjuwa ukaya mana ulo mdji, apvaha ndapvo kaya ngwa mze Algérie, o mongoni mwe e mze wa makamu wa daraja za juu, harimwa e manotable, hende hadundzwa e mvua. Ne djama mze Algérie. Wo wandru wende wadundzwa e mvua na mwende hama watoto wa pewu. Watoto wandzo wafuwebwe, wo watoto wa hikima. Yamba mndru mndru hazi yeka shinwa mbiyo, sha ye ushindwa ankili, yeka shinwa ankili, sha ye ushindwa mbiyo, samahani. Wazee wakwadjandza wende mbiyo, sha wandza wende wakentsi warumiye hikima ne expérience walo nayo. Harimwa daraja, epvanu ngaridjo ko ushinda ripvuwe ngao ndahupvi harimwa e Komori inu. Ritowe e makatale, ne mikatale iliyo harimwa e Komori, ike ndjema ndruvu. Kwatsuhandze Komori iyo iwaswili daraja. Yoka ike ndjema ndruvu. Sha nge tsuhandze ike harimwa e mina mmo. Hoka eka Komori ngiyo harimwa mina mmo, o mwamala wahe Komori ngodjo henda zinye na kabila na groupe ya wandru. E magondzi wadaza wadore makotsi wandru weona, ze mali zahatru zenemesha fami fulani na zinye fulani. Wowo wehima weleshaya. Wehima weone maesha madziro ya ngasongao, nusu ya wandru wehima he Komori hatru. Si ngapvo ikao, riumbwa ridje rienshi. Riumbwa rienshi yo dunia yokaya, ridohima reone ze dona ire oze rezamba. Heni qualification ridjo qualifielwa ngaridjo urwaya. Hoka karidja tuma, yokaya ridje, rike wandru, magondzi ya wandru, au rike watwana wa wanadamu hama ndasi. Ripvehwa duniani, rambwa ridje pvwake mfaume, e mfaume uwo yarumishihe le twaifa lahahe, sha nge bidi yarumishihe le twaifa, ketsu bidi yarumishihe zinye na kabila, nge bidi yarumishihe le twaifa. Ngarienshio harumwa ze filozofi izo. Ridja rike maraiya, sha ridjuwao ze faida zahatru si wahe ndjume. Karidjadja rike maraiya, ridjo dore mwa pase. No ona nusu ya wandru werenga za shahatru wehila no chenyuwa. Werenge cure-dent wetsaho manyonyi, si rebaki rela mwau. No! Tsi nde heli iyo. Epvi nge wazee wahatru. Ariono zeno ziwahundrao. Ndo nasi mhundreni. Huka zeno zinu ngarionao emidji ya kifahari yahatru. Nyi nde mwabidi mke exemple yahe midji. Mwanashe nanyi. Harimwa maarifa, harimwa dunia, harimwa mdjitartibisho, na ankiba, na turu, na swanaa, nyi nde mwabidi mke mfano yahe midji. Kinyume yapvo, hashindi hadja maîtriseni. Ngurengwe midji yo yeivwanya. Hama pvanu pvala nge iteani ngujuwe ne midji hatru. Rangu ya juwe harimwa emidji ya ezi hatru, apvo lazima emidji yadunga apvo ya mwanashe, ne midji ya ezi ila, ngudjodjuwa yetembele. Rangu ya ndjia harimwa emidji ya ezi hatru ya itembelea, apvo lazima emidji ya mwanashe hatru ngudjo pvira yetembele. Ono. Pvenge zeno zinu zirenge mda. Ngazendao harimwa daraja yokaya. Sontsi pia rikantsi, mndru hakantsi afikiri hata hadenge omba pvanu e Komori yahatru ya waswili. Komori rambilwa tarehi yoka ikana mawatwaniya. Wanadamu wakahenda daraja uka wawaniye ze haki zahe Komori zitsende mavwavwini. Ho hahe mbeberu. Wahe Dimani hahimi. He hantsi tarehi ya masimu na mtsala. Ngwao pvala, ngwao tarehi, wana hatru ngaridjo wambia ze tarehi. Wao ndo wandru, wana hatru wadjo enda weona ze tarehi. Ukani wakati ridjo henda Komori, ngaridjo bali wana hatru rende rado waonesa. Ukomba pvanu le makaburi yanu, mwaona ukaya yasijinilwa déjà, yanu makaburi yabidi yalekeziwa, harimwa daraja uka inde tarehi ya Komori. Ono. Dje makaburi hama nda yala, harimwa ze dunia zidjuwao uwatwaniya zilekeziwao harimwa daraja, ili ziatire ola mdjeni wandzo yadje yadjuwe tarehi ya ntsi, yado hudja yangaliya harimwa no ze heli ila. Bahi si wana hatru wesiha, kwana do enda plage. No ndja harimwa pali, ngaridjo utsaha. Ze, ani ye tarehi yahe Komori, ilo wana hatru wadja wadjuwe mawatwaniya. Makaburi yanu, makaburi yanu, uwo yehangwa masimu, uwo yehangwa mtsala. Rendo pvwa mwongozi Ali Swalihi, rionese kamwa, badi ye mdru oyo ihandza yonese dalilu ya mabadiliho kaza ndrongoo mwendo yakandza yafanyiwa wabaya hatru, badi ridjo kari neemesheha. Izo ndeze mbwana zahatru, ridjo wana nizo hata ridjo ulawa duniani, karina udjwa rihuze ubinadamu hatru. Ha wanadamu ikao, ngwaenshiyo hasi ala kulli hali. Epvenge, zenu wazihundrao, owazee wanu, ndo naziwahundre hukaya, wo ndo wahala omshili unu. Wafanya otseo, upveresao, emwanadamu watwaniya mwamba kweli urwa hule. Warengo wandru wandrabo wanu watrendeza, na ndizo naona ye mwana wa mbaba usiku wa djana harumwa omdji wa Ikoni. Ono. Yo kaya hende hakado sujudiwa. Na ngaridjuwao riono zeno zahundra mze Algérie, harimwa omdji wa ezi. Ola tsi mze Algérie wahende yapvulwa sheo. Ola ndawe watolwa ze mali za mwanamshe wahaho. Ulo ulao uremwa ni baridi, uremwa ni joto. Ono, uremwa ni mvua. Utsudja ruku, ufanyo hazi masihu. Yabala ze mali zila yadjoka ila gao la maesha mshindzi laho wana no wadjuhu wa maudu. Yadjarenga ya uninka daraja ya ungwana na ukweli wakaze tosho ila pvanu. Pvala hakadja kautsaha upvusheri sheo, pvala hakautsaha shenri udjadiwa, upvamwa, uonese wa udjisa, na turu lo kaya we mungwana we mtukufu. Sha kadja kayi uonesa, yo ka uone daraja ka urenge, e torchon ila wikaze pvanu, ndizo ike ipvanguliyo, wadorenga wepvangula ye madjifiri hawo, ala kulli hali. Epvenge, mze Algérie ola kaza mharuma wa mila na ntsi. Eka nyi wanadamu ikao nganyina swarafa. Djana mkaisha kaya mbaba mna ikofia, au notable. Mu mdji fulani hatoziwa adabu, e Ngazidja pia wakaudjuwa wefanya malapvo ya usoni mwa mdru yatoza mdru adabu. E mila na ntsi irengwa. Hama nde ntsi hatru yapvo yasasanyiwa, yatrilwa ho mwambani, e mila na ntsi pvayo iroro, nyi mfanyao ze ada hamtsingo ulatsa mapesa e safara leo. Mapesa myalatsao, sha mdru fanya ada ili mwanadamu yaundre sheo. Wanadamu waka uredjei yapvo hoka e midji ne midji yeka umana, e notable hakayo nde juge mdzima, yoka ndo hakimu yaka usuluhisha midji hatru. Apvanyi nde mwarende hama pitsikili, mtriyao umani harumwa e Komori hatru. Heni mbapvanu pvwandzo pvwandjiye umani, ngapvo kao notable wonde urumwa, hende harumia e notabilité ila, harimwa daraja uka yasonyowe amani yahe ntsi. Kwezi hata kwezi. Siku wa leo, tsirenge shwabaha nirongowe mbapvi hukaya, mi na wakati mwindji, ngami dukuni. Ami dukuni sha tsi duku yokaya zembi karitsuwana nizo. Sha tsitamani mi nde natamani nike dukuni. Sha zeno naziona zinu, ika muhimu nihetswani leo. Nihetswani heze ndrongoo nizionao, ziundrao wazee wahatru, ridjuwa ukaya haswa tanda nyi diaspora, nyi nde mtoze mali zahanyu, mwadjofanya tamaya yaho wana hatru no wadjuhu hatru wa maudu. E Komori ketsulela e tamaya yaho wana hatru no wadjuhu hatru wa maudu. Ngamtawao kaya hokaza ze torchon wazee watru wala, omwe wazee watru wadjostehilwa. Waka umarengweni ya, ani, tengwe la ustehi na udjaliwa. Irende halo mongoni mwe marengo ya utowa adabu, ya toza adabu yimo, no wanadamu wabidi wapvame, ye culture ya Komori ala kulli hali. Leo riwaswili daraja ukaya ngamwonao. Ukaya ribaki ngarimlindaoni. Zeno waziundra we notabilité inu. Ya utsi mastaajabu. Hoka riono Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Harende zema. E régime ya makatili inu. Riono zeno zamhundra. Ukaya hende pvala hatozwa adabu harimwa daraja wa uronu nge mfulioni. Riono esi haka himidi, hamba kapvadja hama susu ya siasa. Yetsi susu ya siasa, harudi hauzo ungwana wahahe, hauzo dignité yahahe, hende hadungu makatili, mafudjaro mwiso yapvo wa mhombo. Izo nde zihundrao e notabilité ya Komori. E notabilité ya Komori yokaya, wahimi waka ubaya. Ya enzi ya pewu inu. Kwadjaka hamba zembi zaka harumwa e Komori, au zilo harumwa e Komori. Waka usaidia, harumwa sheduku waka ushifanya. Tsoyi hawarenge pvanu hadja warenge. Ndizo harende farasi ngu wapashiyo. Ribaki ngarilindao abi. Eka leo esi haka himidi hebi. Ono. Eka leo si yaka Himidi Hebi. Na hukumlwa, djapvo Beli yarapva ze mali zahe Komori. Djapvo Msaidiwa yarapva ze mali zahe Komori. Hawontsi pia, na samwe ze mali zahe Komori. Sha ngarelewao yokaya Asumani, oyi mwanadamu mwendza eni. Mbaba miya sisa sitifaruata, yadjamba Azali, lila katili bwidzi, yarenga ze mali zahe Komori. Milioni na milioni yazirenga, ngarandzo udjo rambiye omahala ze mali zinu uliyo. Ngarione oheli mna haramu leka ulipva. Adjarenga sitifaruata, hamrende swanamu, amwe hantsi pvala haka umlipva djau, hamrende nushitsa inu, kana uparo hamtsuhudju, harimwe Komori. Hadjarenge isi yaka Himidi leo, hamsindiha, ili yamenye, yavundze ze nvuyu, na ula uaminifu, wakana wandru wamba ngwawanao ne shegozi sha nvu shinu, hamrenge amba ndzo nukaze gozi le nkudu pvanu. Hadja mkaze le gozi le nkudu pvanu, oro nutsonge magobani. Ngazidjo muhundrani pia, heni mwanadamu utsina dignité. Heni mwanadamu usaidiyo shedhi haka shinu. Nyontsi pia ngamdjo udjadjao ngarimwambiaoni. Ezi hundra yo notabilité leo, izinu rizidjuwa. Oka sheduku shanyu. Nane mafundi ngaribaki rimlinde yeni yeturo ya haho bo fundi Abubakari. Ribaki ngariulindao pvaho. Bo Abdul Hakimu, a docteur Abdul Hakimu. Ribaki ngariulindao bo Ali Hadji, nyontsi pia hamkazane magozi ya inkudu. Amini ngamdjo hamba tsizamba, leo mfomontsi. Nirongowawo ye makaulu yanu, harumwa zingo za saa 3 na dakika 10. Ngamdjo redjeyi video yinu. Wandru wala wontsi pia ngwadjo ukazwa magozi ya inkudu ya warelesiwa, djapvo esi yaka Himidi tso iriyo nao yalipvwao ezalingana naye. Uka heni mwanadamu utsina dignité, ze ndrongo nde heli iyo, unasabishwa na widzi, utrilwa ze kushu za nadjisi izo, kuna udjuwa utrawe. Ridjuwa ka kudjadjo udjuwa ukaye mwanadamu yokaya usimame harimwa ukweli, oka ukana ndrongo wazidziha. Tsawe daula ya haki tsa iyo. Yurelesa harumwa daraja. Udja iho, uka pvanu uka ulapviza Asumani, ne régime ya peu. Fikiri pvala Asumani hadiwaza, ezi hundra we notable leo, izo nde zalingana nao. Ebe nge, ntswandza nike mleba, pvanu ngamina